Kuna tingo sindika inerifari mafuna muphunziro iyi tikhazike pafundo ina imene katika timwa muphunziro sekhala ikumvekamo kumana mafuna tino tisindike moyiwalitsa mwantundu wina. Muphunziro ilili ndi phunziro limene likupangika chifukwa cha nkhawa zina zimenenso nane zimatha kundipeza muli mwangamo potengera ndi mmene chipembedzo chakhala chikuyendera kwa zaka zochuluka. Timvetse muganizo ili mantha ake amabwera kunena kuti nthawi zambiri tikamakhala kuti tikamayiona mbiri kapena amayamba kuchichita ndi cholinga chabwino ndi ganizo lofuna chipulumutso komanso kuthandiza ena kufuna chipulumutso, komano nthawi zonse ganizo limakathera pa umwinimwini wa zinthu umene ni nkhani imene timve mwa njira yotere tikaona kuphunzira anali ndi kaganizidwe ka umwinimwini wa chinthu zimene atazolowera mu chipembedzo chimene atachizolowera. Mwachitsanzo amazimva kuti iwowo amene akuyenda ndi Yesu ndi amene amayenera kuti aoneke akuchita zozizwa mu dzina la ndani la Yesu basi pokhapokha amene kuti zimene zozaoneka kuti ndi amene akuyenda nawo lingati limodzi atapeza amene akupanga zomwe zija komana sakuyenda nawo limodzi anaona ngati kuti ali ndi kuthekera kuti anakatha kuwalesa Satani asapangire zinthu komanso anatali kodi analese fekera anayendeka ganizidwe koma khalaka umwinimwini wa china chake mchipembedzo. Nyimbo zathu maulaliki athu awa chakuti chathu ichi zinthu zimene zichazo sabata lathu ndi zinthu zotero de zimafuna tione kuti nkhani yathu siya kuzikundikira kapena kuzizunguliza kwambiri ndi zinthu zoonekera zakunjazo. Nkhani ndi yauzimu, palibepo ngati Yehova ali watonse kalikonseko ndikachani ndikatonse katha kuthekera kuti titha kukapeza kalinso mwa ena amene komano sitikuyenda nawo lingati limodzi, pakuti amene sasusana nafe ali limodzi ndi ndani kodi ndife. So chimene chimapangisa kuganiza motero tipezana kuti mpingo wina uliwonse pawokha umazitenga kuti iwowo mutenga ndi ziphunzitso zimene umaphunzitsa ndi umene otsatira ake amakhala ndi ganizo lonena kuti ifeyo mutenga ndi zimene timaphunzira ndi mmene timachitira mutengera ndi mpingo wathu ifeyo ndithu munthu panda kuti joina ifeyo chake pachani palibe. Ndeti mafuna kuti choseka ganizidwe pamene kuti nkhani yetu ndi zakuuzimu izizi. Okay, timvesesa tikamachita nani timafuna tikhale ndi ganizo ili limene ndifuna tikumbutsane ndi manga ina imene inalembedwa mmodzi mwa mabuku a mzimu wa chinenero. Ndi manga ina fotokoza nena kuti ndithu alipo anthu amene sadapindirepo maondo awo bala alipo ndithu eni amapeza nena kuti monga nyenyezi zakumwamba zimene zimaonekera usiku okhulupirika amene wawa azawala pamene mdima uzaphimba dziko lonse lapansi ndi mdima ochindikala pa anthu. Maiko achikunja aku Africa kayatika mazikuli wakulu kwa mbona kumene kuchako komanso ingakhale kumaiko achikatolika aku Europe komanso kumwera kwa America kumwera akuti makona adziko amene afotokoza kuti kuli anthu a Mulunguko amene sakubwera barako maiko aku Africa pachizungu kuti hidden Africa wachikunja amene ife tikamaona kuti muno ndanduli Yesu sakumudzi kuno bwino komana pamene kuchako ndithu alipo ena ake amene mkati mwenimweni mwa zikhumbo zimene amafuna ndi anthu amafuna kuchita bwino ndi anthu amene aja nthawi ikubwera imene ngati nyenyezi za usiku zimene zimaoneka kuwala ndi moja wakatali ukawa
kwakhala kwadiko khawuni masana nyinyi zingomba zimakwaliza leo zimakwaliza limo koma kuti mazona ndimo kakhala kuti watani no wow pamene pachimomba mulijani mulinyi ndata anthu amene wali ngati nyenyezi zimene zikuwala kumano pamene kuti pakutani kale kuoneka kale kuwala mara pamene ndima mukuzimene zimzekayamba kuvuta zisadakuona kuti no maganizo oyima pa okhandira yamba kutuluka muzikawo zotani zimadaboti okay chabwino yake isinzo chote mwene takhalako tikuona tingoyerekeza nkhani ya chuma kuvuta kwa chuma nde ngati kwa anthu amene timawerenga zinthu zambirimbiri timawerenga iya pali katolini ukapeze malo enoka na kutumuka nthawi ina ndalowa pa internet nasa kumana ndi anthu ena aku America ali ndi project yawo imene amaitcha Seed Exodus simadventist sananawereke sopi komano ndi anthu amene okhala ngona kuti apapa mezi ndizikuyenderamo original plan inalenda kuti khaya ndi yani ndi minda tizimanga endi ndi anthu anapo kuti muone ma videos yawo brother kaka tinali limodzi ndi anthu ndi mayo eni ile ndaka okay mpaka ndio kuti munthu uyuyu mene wakungozindikira tizimene atakhona akungopitizate kumafuza chakuti chimayenda kupanga kwa chakuti chimayendera bwanji kumuna kale chikoka kapena tuno kulimba mtima kumene ali nako iyeyo akawapanga zinthu zija sakuti sokaikira mmene pakayikira fa mpenana akupanga zinthu zija ndi tumoneka kuti zikuyenda ndi kumachitaso ife kumafaziraso kwa iwo matrizizinde amalonde akupanga zinthu zodabwisa kwambiri so chimene ndimene tuno maiko monse muli ndithu akazembe atino ngakhale ku Ulaya kumene paliko ati China India ingakhale muzisumbu zapanyanja zikulu timayira anthu nsedalo alimo anthu enake amene nthawi imene ndima kuzakula kwambiri chinyengo chikuzooneka ngati chadzala kwambiri azayima bodo azayima mulimba mtima ndikutana kuti ndikuonetsera mbali yoyenelera ndimanga ndikuwereka chifukwa chani timafuna tikhale ndi ganizo lina kuti tikamapanga zinthu zathu tisamakhale tikaganizidwe timakamba kachi koma ziveka umwini wa chimene chili chokhuza ndi za umulungu ndi ganizo ngati kuti no kuti mwina anthu ena amene timawaona amene atizungulira kuna kuti basi iwo basi kwa kuyani kulibe zikwenda ndife amene tatanife taziwafe kumene zikhale ganizo ngati no ziko limene latizungulira limene timaliona muli anthu ena ake a mulungu amene no sitingawaziwe minonso munthu zaloti zatani tizaziwe tikadali panopo iye alipo koma fuwa amene afotokozera okay kwa amene tingafune reference ndi tikawerenga Prophets and Kings page 188 maso 189 Prophets and Kings page 188 maso 189 okay then mafanya nipide ku ndimangaso ina imewezeka mu Australian Signs of the Times supplement yapa January 26 1903 anafotokoza kuhusu kanyikana ambaye bafuna tikaonepo Yesu anafotokoza mawelo na alinazo nkhosa zina zimene no paka dalipa sizili mujani okay ndeti maga yafotokoza nena kuti pamene mafunde achisauso azafikire muonekera pa ife nkhosa zenizeni zizamva mawu a Musa weniweni kuzikana yekha munthu ntchito zimene zizi zizaonekera populumutsa otayika ndipo ambiri amene no anali kunja kwa khola lake azabwereranso kusata m'busa wamkulu amene ndi ndani alipo mana ndakuzonekera pa nthawi iti pamene chisauso chikuoneka kuti ndani chikuyamba
pamene mavuto akuoneka ndinoka kuti akutani akukula, pamene ubwino kuoneka ngati wapata kuponderezedwa kwambiri muonekera, pamene ponso kwa munthu amene ali mbali yachabwinoyo sazafunanso kuchita chabwino chake chonso mobisa iya chense nkhala choonekera, awapanga kukhaza moonekera, awo sazafuna kuti aonese zinthu zawo zabwino zomotani moonekera. Ndapino kunthawi imeneyi ndi pamene tizadabwesa kuti hey, akuluwa iyi okay, okuliso mpaka kotumakuti watanyira uche okuliso kotumakuti wipinamo okay. Tingoona for example nthawi za zimachitika zosiyanasiyana mdziko ulo okay zinakutisonso chimechi komano paine zina zake mwina pali nyengo zina zimene zidusa zimene papeza kuti munthu wina wake amene sipamuganizira wayima ndikuyifikira ndimanga ife imene sitaganiza kuti ikatuke mwa iye tinazonako zimene zite ife kutabaso sinimaganizira kuti akulu waso akakakatuno zimene zizi angazifolokozimoteni. So zimene zazoteko ndi madontho chabe achimene chitike kuchani kusogoloko. Anthu amene sakuganizirika tizawaona akuyima pamene anthu amene amaganizirika kuti angayima akutani akuthawa akuoneka kuti kuda akulu atimona ngati limodzi samene amatata maimo mobili kulekota anthu amene amene akutani akubwerera mbuyo, anthu amene samaganizirika atoisogolo. So zonsezi zikamba chifukwa chake tikukamba zonsezi chifatino chimene tikhale tikaganizire kasopano kachipembedzo, tikhale tikaonedwe kena kanthu wina kachipembedzo, tichosekaganizire kunena kuti mmene tilili apapamu kapena mmene timalumikizirana muja nje kuti ifeyo basi ifeyo monga ifeyo makuti monga ifeyo achakuti timatere chisaganizirika mene kumaziteka kuti ifeyo mmene tikupangiramo ndi amene ife tili olondola kwambiri ona tino kuziko lapansi kulibe koso anthu ena mwachidule napaolo tino kuti takatuganiza motere tizakhala icho zitamandira pazilika tino mwina sokula anthu ena tizikhalika kuzikaliona tino mwina mmene kuchitiramu kuti kusokula anthu ena akakupanga moposa kwambiri mmene ndikulanemu ndikuchitiramu tizakhala icho zitamandira nsongati sizakhala najonso kwanza singotino ndife anthu amene ndi chimozimozi munthu wina aliyense. Tikumbukire nthawi ina dzulo tikuyankha mafunso aja zakapa point yonena kuti chiziwiso sichipulumutsa ndani. Chiziwiso ndi chingwe chimene chimakokera kwa opulumutsa, komano icho pachokha tingati nakuno pachiwa china tingati ndi chikwangwani chimene chimangokuonesa kwa uyenerawe, komano icho pachokha pokhana chiziwiso experience imene tino ambiso tinayo. Chiziwiso ndiye umatha okay for example okay nimautopeka sazo zaidi okay for example moment imene ngafuna kusiya ganja nakani master pajani painternet baja how to stop smoking nikasiya baji ni makala yuzima badabiri cha kwesera utele usiya nyezi oya mirasu basi I was like basi ndio disease zingachekeso kena kule ndo wina pa Google kumweko naza kusa Christian counsels on how to stop smoking malangizo ya Kristo amene munthu angasire kutani kusudi. So basi naza kuwerenga ne anati abwino kwambiri sana ndifotokozere kozo dia uzipanga iyo njia ikomozikula janasi uzija nzindo mbiri no anangofotokoza usakyanza kwa bwino utere uzipemphera wine ngogwira ujeni cha it's not about we say no nango just means go see remote so no so pamene no chiziwiso chifo chiziwiso chimakuthandiza kuziwa zobechera zimene ukumane nazo ukhala waponyesa chinthuyo ndio makuchita zinthu zija poba zobechera ya komando kapeza mwayo kuti mtachite chinthu icho upanda kumana ndizovuta zakezo umakhala umasuka kuchitira ndichifaka naambira mwaneko kutirika ngakhala kwawo makavuta kusukulu ya fere kunyumba kwa maopa zoti kunako makolo anga ndiye sasekerera zopusa kungonda ngopanga chakuti andipanga chakuti pamene usiku ana makolo anga aliko ndipo munthu ukamona kufasa kaulemu kampezi kusukulu
So ganizo limafuna likhale nalo kwa mbiri ndi limene lili. Timafuna tikhale ndi kaonedwe kena ngolo ya Pilato ya Yesu komanso Barabas. Pali nkhani kapena pali gawo lina limene timafuna tilumikize ndi nkhani limene tikukambirana. Ku Mateyu chapter 27 verse 16 kufikira 21 ndi pamene popezeka nkhani. Mu nthawi iyi Pilato anali ndi tikakambeuna tuno akaidi akuluakulu awiri amene anali m'manja mwake. Yesu anthu atamupereka, komanso ku dzanja lina ali ndi Baraba amene ndi kale anali kale kutiko komwe kuja ku prison kuja. Ndiyeno Baraba kutengera ndi zolembedwa akutifotokozera kuti anatagamulidwa kale. Sizinooneka usanagamulidwe yani. Anatagamulidwa kale komano amadikira siku loti chigamuliro chikatani chikachike. Kwa chigamuliro chake lero alani wona aphedwe. Munthu uyuyu akufotokoza kuti amaziti iyeyo ndi mpulumutsi. Ndiyeno ati amachita claim kapena amafotokozera kunena kuti ali ndi mphamvu yokhazikitsa kayendedwe ka zinthu kosiyana. Ndipo nthawi imeneyi Ayuda anali pansi pa Aroma. Ndiyeno iye amalonjeza kuti abweretsa kayendedwe ka zinthu kotani kosiyana. Kunena kuti mwachidule Ayuda anapangisa Ayuda kumamvetsesa maulosi mwenjira imene amamvetsesa iti. Yonena kuti ufumu mujawo ndi kukondwera kuti kwachani kwa kuzikundikira zinthu zachani za umwini wa zinthu za dziko lachani lapansi. Chifukwa Baraba amana kuti atazayika ndondomeko yabwino yakayendedwe ka dziko. Ndati pansi pa mphamvu ya Satana Baraba amafotokoza kunena kuti china chilichonse chimene yanga chitenge pakuchipa kapena pakulanda chinali chake chomwe. Temvesa nkhaniyo. Okay. Chimene chilenge iyeyo momulanda kaya ndikuyerekeza kumana ndi msilikali wa Chiroma wavala wavala zake za chisilikali. So Baraba wakumana naye munthu ujayo wamulanda studi yake ya usilikali. Ndikuiva ndiye sinanga ni Mesia wabwera zinthu ndi chake chimene chifanye ngati Mesia wabwera kuzakonza chiyesiye chikhale chani mchimake. Iye monga mfumu imene kwenda ilamulire dziko lonse lapansi. China chilichonse chimene chilipo ndi chani ndi cha iye. Chimenecho chinali zinthu zooneka za kuthupi. Ndakufotokoza kunena kuti anachita zinthu zambiri zodabwitsa komano kugwiritsa ntchito mphamvu za Satana. Ndipo ati mwanjira imene iyi ati anapeza mpumutsatira ambiri. Njoti sikunali ilonse inakhala munthu akati inoyo pa account pa profile yake bwezi pakuoneka kuti new followers 1 million followers. Followers ambiri pakati pandani kodi pa anthu ake atiwo umene chawo achi Yudaja. Feno zimene amapanga ziti zimoneka zowakomera kwambiri. Alo madama ndipanga chani amayipanga khaza amwene chiyite chabwerano. Ndiyeno akupeza fotokoza kunena kuti anasangalatsa kamene anabweretsa kamoyo kuoneka kugalukira kuonekera kuthupi mosusana ndi boma la Chiroma. Ndiyeno pansi pa chipembedzo chimene chichi anakhala ndithu akuumitsa zinthu kamene akuvutitsabe zinthu komanso kugalukira kuonekera komanso ngakhale machitidwe akhazakhaza akachitidwe ka zinthu kanakhala kakukulira mwachidule mmene kamati alifotokozati anapeza wambiri womusachira. So zimene amapanga
zija ndi zimene tikamawerenga apena mbiri ya Chiyuda timamva kuti inali zigawika za Chiyuda. Namva zimene inali ganizo kapena tuno chiphunzitso chimene founder wake anali mkulu utiyo uyuyu. Chifeti Ayuda monga mtundu umene kuenda kusogolera ana ena ndiye anayamba kumva kuti kumabiruru tikali nditu umwe wa zinthu zino. So chimene mapano ni kwambiri njoda kuno ufumu wa Baraba ukuti kwambiri ukhuza mbali ya munthu ya kuthupi chatu uniform yathu ujeni wathu ndiyeno zimene zino zinabweresa kugalukira kwakukulu komanso tikalingalira cholinga chimene Mulungu anasankhiranso Israeli pamene po chimakhala chikunkerangera chikutani kuti chikuphwasuka chifukwa mayenera akhale mdaliso kwa ndani? Kwa mitundu. So Aroma anali mitundu. So panalibepo iwo kuti azilimbana kwambiri ndi kukokera mphamvu chimene wanenera kukokera ndi kukokera ufumu wa Mulungu kuti ufike kuchani kodi? Ku Roma. Komano ndikachidwe akaka patakakhala kulumikizana pakati pa Yuda ndi Aroma. Ndichifake gapu inayamba kumatani kumakulira ndichifake mwinaso kwa jamani ena ndichifake Roma inayemenewa tino igwirisi ntchito ukadaulo woti waloka Ayuda kuti mwina mwake pakuja zitani kumapezeka akhala kumene kuti akazemba china Pilato kuti at least atatino pakhale kati pali mgwirizano ndi usogoleri kumene kujawo akwanise kupanga control mwina kwa iwo mvako kuti zitakhala zinthu zotetezeka. Komano tikumona tino Yesu kubwera kwake wabwera ndi nkhani yosiyana kwambiri. Kwa nthawi zingapo anthu aja kumuyesera kumusunthira kuganizo la ufumu ngati umene weti sezi kumwe nthawi zimene iye ndingasophunzana ndi kaganizo negativo kamene kachako ndino anthu aja anatumiki kwa Yesu sunasangalase ambiri chifukwa iwo zimene amayembekezera kuti okay akula jana bwera naye pesa movement bwino munaona mwana angwagwira baza kuti angwagwira kwabwera wina tu amene nyingi ndo mwina abiliza bajiko pamene anakosa Yesu akuluwa atinga za uzimu atufumu wake ukhala mumtima so chani ne sizikumveka kuno bwino sisi kutsauzirolera now mugenzo kuno anthu ajana pasidwe mwayosankha fo alidaka kujakula akakolo awiri amene onse ajawo anali kuno ayenda misewu yawo onse aja ndi mtundu wawo onse aja akuzenda Mesiya kulenga ndi ziyembekezo za ufumu kapena mphamvu ya kuthupi apopo batizikira anthu amene asankhe Baraba chifukwa amene amapanga fit amakonisa zimene wakulani kodi akuganisa. Ndichifanya yake inafika nthawi imene Pilato anena afunse kuti kodi mmene apapa nkhani mwayoonera anthu kodi ine apapa ndilibe chisankho ndizengera zimene mundene kusalira ndani ada anthu anakuwa mwamphamvu kuti kusankha ndani kodi Baraba. Ndipo Pilato kuweka ndi Desire of Ages page 733 paragraph minute. Pilato anamanga anthu sana mumve bwino. Mbezeze? Sina kiyo iye ganizo lake amwana anthu asankha ndani? Asankha Yesu. Ndadala nena kweyama atakuza kwa Baraba. Anthu sana ndimve bwino. Mwina muona ngati ndikusatino tipendani. Koma yena after ndisiye ndane. Nenya mwina sina fuse bwino. Ndakuzafusa sokachikele. Kuti kapena kufuna ndikutulusire ni mfumu yayo dawa. Ndanda kuti tijja naye yani Yesu. Munthu amene iveyo tile njiro yanji anamyankhale ndo Pilato. Munthu amene iveyo tilibe njira chilichonse choti tipange naye mkulu ameneyo. Amene ndo dakhale ife kuti munthu tuluse ndaniyo Baraba. Ndafrozo nawo kuno atino anthu aja ati mwankula monga ziwanda komanso kufuna kuzinabe pasipo akulimba analemba onena kuti
ati ngakhale panalinso ziwanda ati zinali ziwanda mu maonekedwe awo munthu ndithu zimene zinakoka kwambiri nkhani ijayo yona tuno iyayi ife amene tibenayi bizinesi yetu tano mangenani amene akhala ife timusena akula ofana betu kumvana pachona kuti anthu akaganizidwekawo zinthu zawo zinali zakukhala ndi mphamvu zoonekera mchani kuthupi pamene Yesu akutibweresera mtundu wina wa ufumu, mtundu wina wa chipembedzo chimene zinthu zake ukuyenera ziziyang'ana mwa mzimu. Okay. Maitanidwe ameneno Mulungu akutiyitana nawo ndi maitanidwe ameneno ndi apaderadera kwambiri. Tikhale meta khaliramu kapena kuti zinthu zimene timamizana muja ndi maitanidwe amene ndi apaderadera. Ndi maitanidwe amene nthawi imene imvetse ufumu wake kwambiri zinthu zitu zikuchita ndi mbali yosiyana ndi imene ife timadali kuti timagazira tipisa bwinobwino mwina tikamachita mkatikati. Tiwerenga kwa Roma chapter 6 verse 12 no. Okay, can you later amafusa tatuno kuti woti no chisomo chilipo zimukhali kuchulukira ndi pamene no verse 2 about msatero ayi. Ife amene tili akufa ku uchimo tizakhala bwanji chikhalire menemo verse 4. Chifukwa chake tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo kulowa mu imfa, kuti monga Khristu anaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero wa Atate, chotero ifenso tikayende mmoyo wa tsopano. Kuna kuno sitingakwanitse isomofe kukhalabe mmoyo wa uchimo. Chimene chosacheka munthu amene amene chisomocho. Fetno iye sabadwa mwa Mulungu. Timabadwa mauzimu palibenso kuthekera kapena kulumikizana kuna kulikonse ndi zinthu zimene za ntchito zachani kuti za mdima. Fetno tabadwa mwa iyeyo ndipono siku ndi siku tikula mwandani kuti mwa iyeyo. Mwachidule ndio tino pamene nthawi ikupita ndi pamenenso kusintha kuyenera kuti kuzikhala kutali kuti kukuonekera. Sitingakhalebe mu chimene chocho. Mwachidule amango pereka gazo lina kuti kwa munthu amene analandira chisomo ntchito zosinthika mmoyo zimakhala zikutani zizionekera. Komano pa verse 4 akuonesera nkhani imene kuno chifukwa chache kapena kuno chifukwa chakuti ifeyo tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo kulowa mu imfa, kuti monga Khristu anaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero. Okay. Pamene munthu wafika kuti watusa khwerero kapena chochitika chimene wadzikana wekha kufika pona uvule ukale wako. Fetu ubatizo lowesedwa m'madzi kujawo timakhala tikungonesera za china chake chimene chikuchitika mkati mwa chani mwa moyo. Zanga nthawi zambiri mwina anthu timatha kuvomera ubatizo ujawo posamvetsa kwenikweni. Unati udatisa zibereke inenso ndoti Mungu ndibatiza nanga awasabatizidwa ndi ine ndisali ndekha. Cholinga chobatizo simakhaliricho kumalo makhaliro ndi ntchito imene yandika chani mkati mwenimweni. Imene kuyifotokozera akuonesera ngati imene ukufika pano iweyo unali kumoyo ku dziko lina lake lazochitika, so ukulolera kuti no uphe chimene iweyo wakhala ukuchikhala. Ndiyeno ukulolera una kuti no mu process iyi pakhale kusandulika ufikire kumoyo wina. Ndiyeno pamene process imene ikuchitika yakufa yakusiya chimene yona chizola chimene chinali gawo la moyo wako chimene iwe mwenyewe kuti sungakhala upanda chimene chocho, ndipo fika likuenda kuti wachizindikira ndiye ukuchikaniza mmoyo, ndipo kulolera kufa ku gawo limene lili kuti uke kukutani ku gawo lina. Nalano kuukana kumene kuuka uku tikukana ku ulemerero wa ndani kodi wa Atate. Ndiyeno wauka ku ulemerero wa Atate ndoti
chimene chikuyembekezeka ndi chimene chifotokoza kumapiri kuno chotero zikachitika zimenezozo mongochitika choti waukiranso kule wauka monga uchimwa wagona monga uchimwa walolera kuphedwa kapena walolera kufa kuchimeneno iweyo unali ukuuka kuulemerero naimene wauka kuulemerero ndiye kuulemerero wa atateko atate ndochimwa kani atikhala noyera pakuti atate monga atate swalutani aliwoyera si chinthu chomwe uzikakamiza kuti uchikhale ya pamene wangofika potino walolera kusamuka ndondomeko akaka kozikana chimene uli chimeneno komano nchola kuika chimene dziko lokondwera kwa kukondwerera kwa kanthawi kochepaka ukulolera kutino ulowe mu chiyembekezo china chimene ndicho chokhala mu ufumu wa Mulungu kuyambira tsopano kufikira mu nthawi imene tizauonedi monga palikuona mukalilole zatimene tikuona tsopano mu process imene iyi chimene chiyembekezeka kuchitika ndi kuyenda moyo watsopano pamauti kuyenda akutionesana tino pakuchitika kantchito kenake kopitirira we kona tino zachitika wachitandira chinthu chija ndiye ukuyamba kudusa muzochitika zatsopano zimene ndikale moyo usumayenda muzitizo zimene zonso mu phunziro la mmawa ayipekesazona tino pali zinthu zina zimene timazichita mongozichita basi chifukwa tino ndithupi tumene nazolowera kuti munthu akandiponda ndimene ndikukangi munthu akandinyoza ndimayeseneso ndimutani ndimunyoze kapena munthu akandizuzula ndalakwisa neso ndimene ndimuzuzulesero pompo amwene mone pajapo siwayelo okay ndamva komano iweso tepanakitake mafuna ndikulangiza sonoka ndinemwenjeni mundirangizei bwanyi mayo kumakha kuonesera kuda kusarati sakusakomeza fayo ndaona ndi chimene unali nacho kumuyambiriza kubanje ndotino iwenda ndona ndiyambira kumuyambiriza ko neka kuya kulapa naye imene yakuzuzula khani ukukana chizulu chimene yakutaniyo akupaza ufuna ngomone kuti kunizula pamene unija pamene iwe sunamulizeza kuchola kwikali so amene wonde machidwe auvuto zimene zimamonesa kuno ifeyodi ndi anthu amene tikusowekera chinthu china komano ganizo limene tikukhala nalo pamavesi alolenda kuti sitingathebe kukhala moyo wachinthu umene abatonso pali zosatheka komanso pali izo zena tuno pachizimana chito mwatino for many of us have been baptized pakuti ambiri aife tabatizidwa muchani kodi mu imfa ya Yesu pamavesi ena amene sidawerengera ndikufotokoza pamavesi ena amene ali pa chapter pakatikati pa okay because verse 3 imene natino pano tabatizidwa mu imfa ya Yesu kufa kwa Yesu kujako kunapangisa tino ifeyonso ukakumana ukakolemedzedwa kujako ifeyonso tikamuvomera iyeyo kukana oyipayo tamutaya oyipayo talolera kunoti ukeso naye pamodzi kulembekezedwa amene anamekezedwa Yesu kujako kumene ife tikutali nako tikuyamba nako ndiyeno chosatira chake zonse zimene makhala kuno tikulimbana nazo zijazo zimakhala zopepuka kwambiri okay I think the verse is like chima kwa nthawi nayo komano nkhani ya kubadwa somasopano nthawi zambiri timagaza ngayambira chipangano cha sopano yokhayoka bale kuna ndungu musana khala kuyo nthawi zambiri anthu amaona kana nkhani meje musana yambe kuioneserako madondo ope pang'ono ku chipangano chaka zinakhala tuno anzatu sana amagwirisisabe kwambiri zinthu zoonekazo kusiyana ndi tanthauzo mwachisanzo tili ndi Ezekiel chapter 36 kuyambira verse 25 pali nkhani imeneno okay ndi mapesa mwamba ngoma verse 25 pamene mwe pamene nkhani nini komano mwamba amana fotokozonera kuti anamuuza Ezekiel akauza Mulungu akauza na Ezekiel kunena kuti pakuti inuyo mwayipisa zina langa pakati pa mitundu
Kapano magalika chile menda kudani nini? Ndina kupasani. Chotero no alisa zibereka no kwa ndani kwa hiyo. Leo 25 vino amayamba no process ino imene no anpajaga zibereka kwa iye aitene. Aitene. Patano anapasa nchito, anapasa chilamulo muzire zakanika. Komansa kiwero no sanga kwanika jaje, komansa muzati vinani mitundu azinyo za ndani. Mulungu fanya ma zochita za ndani za iwo wewe. Ndio Mungu awauza anauza kwacha. Ngwachiwireni chapter 36 Ezekiel. Ndio anauza nuna kuti no muchino no iyi kuti no ichitike pakusowekera na kuti ineyo muzipereke mandani kwa ineyo. Ndiye ine chimene ndapange choti ndikusukani. Ndikakusukani ndikupasani mzimu wachani wasopano. Ndikuyosani mitima ya miyalayo imene chona sichingakulepo chabwino sichingakhalepo ndichosa imeneyoyo ndi mwachidwe Mulungu amapanga so service alipake service ni mekuno kuna zimenda kupata pamba za sizili kuno bwino ndeno ndikuyosani mtima wa mwala ndikupasani mwachani kodi one more ndipo ndizakuchitisani inu kuti muyende maweruzo ndi majani ndi malemba. So no, kaya chipanga chaka Mulungu anakhala kula liyo tenga ujawa. Anakhala kubereka ndithu. Kuna kuno chilamulochi kapano ndondomeko zimene kupasani kuti kuti zisungike. Ndine ndipo samene ndikupangisa kuti muraniso musungeso. Komani fetno chipembezo chimeno iwo anachikhazikisa kwambiri chine chokuza zakuthupi zimavuta be kutani kodi kumvesesa kufika nthawi ijayo pa tikona isu nda kubwera naso pano chenicho chabwera kabe kumvesesa. So maitanidwe ameno Mulungu wabereka mpaka lero lino ndithu ndi maitanidwe amene Mulungu chokhumbo lake ndilo tikhale muzake za iyeyo ndikulingalira monga iyeyo meti ngawazionere toka meti ngaonera mpene. Nthawi zambiri tikamaka nkhani ya ifeyo timaongea na tuno timitanda zonjena kuti nthawi zambiri timangoyerenga nkhani ija ngatakamba za ifeyo amene tikuphunzitsana nthawi zambiri sitimachitenga ngati chinthu ichi chacho akutifotokozera za mmene wina aliyense akuyenera kuti atandime adusemo. So ndi inambeto Ezekiel komano pali mfundo zimene zinandipasa chidwi mmene Ezekiel amalembera nkhani. Okay, Ezekiel atokoza no dzanja la Yehova linakhalira pa iye kapena linafikira pa iye namukuza dzanja la Yehova. Ndiyeno anatuluka naye Ezekieliyo mu mzimu wa Yehova. Anatuluka naye mu mzimu amene yali masomphenya. Okay, sana nje munyamula naye munyamula Ezekiel komano akumuonetsera zinthu. Ndiyena kuti no anamuyika mkati mwa chigwa kuchigwa ndaona kuti no chigwacho chinacho chosala ndi chani kodi mafupa. Ndipo no anamupitisa kumuzungulisa kuno bwino kumuonesa ndiyena ndipo chimene kuchitika chani Ezekiel atino pa zimene anaona pakulifuza tino mafupa awo sanali mafupa chabeya komana ali mafupa amene anali ouma kwambiri okuti no mazi onse analanidi anaumira tusenzera anthu anafa kachani kalikali. Now mmene Mulungu akuyamba naye waona zinthu zija Mulungu kulankhula naye akuti no ndipo anati kwa ine wobadwa ndi munthu iwe. Tabva mauwe wobadwa ndi ndani ndi munthu iwe. So ndi mawu amene akungopezekapo iya. Okay, ndakuti akufunsa nofunsa wobadwa ndi munthu uyo kuti kodi mafupa awa nkukhala ndi moyo kodi wobadwa ndi munthu akufunsidwa funso kuna kuti mmene kuonera mafupa awa amene aumira anthu atuti anafa kale kwambiri ndiwe mmene kuonera mafupa awa ngakhalenso ndi moyo. Ndiyeno Ezekiel akangoti wobo mwina mungakhale mumudziwa ndinuyo fanya zikatoke kutenga ndo pali nkhani apo pano aoni mafupa bouma mwina kutenga munthu wokomoka koma mafupa ose oni kuti munthu ndi anafa kale kale
oumira dry mulide molo ka muli kukena kake kamazi soya ndiye zika ndifuna ngakale so limoyo kucheka alijira funa ndani andiuzi koma okay mafai vile kodi ife nthawi zambiri tikalandira mayitanidwe timayankha mulungu kuti mudziwa ndinu Ambuye kapena no timayankha mwachiwe tilekesanzochi kuti kodi mukukhulupirira of course kwa amene wakusachita tinawerenga kumayambiriro ndimanga iyo tino ku Africa wachikunja kumaiko achikatolika ku China, India ali kuyankhamu amene nthawi yake kubwera zadani azaonekera komano ndimene maganizira kuti bwanji mwe bwanji mune wakonga mzikopo tiwafuna kankalija yamplacha kukwambiri singathe wabali uyawo sizingathe kamwe wometa mlanda Yesu sizingatheke ndipo ndachosera komano timunde ya praise iziko zote no ndipo kwera mayitanidwe awawo ndio tipalichani palikhani ndawo hayi mukudziwa ndi nani mukudziwa ndinuyo mwachitule ngaulira no ndirokonzeka kumvesa chimefuna mundaniyo munduze papa ipena timatakula kulanda ndi mayitanidwe ena ake amene sitikuona ndi mayitanidwe komano izengere uzika no ile mna iya kuzojimene sakudziwa kulipira ndi ngopasa mpana ndifuna kuzojimena kulaniyo akudziwa na chifukwa cha kuzipereka kwa kuvomeza kwake nawo tikuona nozo satellites mulungu nakukonza okay ezekere unene kwa mafupa atio amene wawo kuti mafupa ouma inu imvani mawu a Yehova okay so mugalu ndi mafupa ura tunampa jani rekani ndi mafupa ndiye isika kuzo angole kwa mafupa kama vile mafupa ouma inu imvani jani kodi mawu a Yehova kumali kumbukira chinthu ichi message iwaya Ezekiel pamene mulungu amamuyankhula anamwira kulinda ubado ndino akuno Yehova akupanga no malonjezo ake mmene achitire zinthu zake kuti okay ndizalonga mpweya mwa inu kwa mafupa aja zimene akumuza zimene zizi Ezekiel kuti akamve mafupa aja kuna kuti Yehova akuti atazalonga mpweya mwa ndani mwa inu ndipo muzakhalira ndikodi ndi moyo ndipo no misempha izabwerera minungu izabwerera kuno bwino khungu lizakuda kuno bwino ndikulongaso nditu mpweya kuno bwino umoyo uoneka kwa ndani kodi wabwera ndipo muzakhalira ndikodi ndi moyo takumbukira yale pa process imene yafuta kuzida zomene pandondo bikafuta zomene takumbukira bojani kubisilwa chilengedwe chati imene timati kulengedwa sweti ndiyo chinalengedwapo kale ndiyeno okay kuna ya ndeno liquidation kulengedwaso kwa chinthu chinalengedwapo ndiyeno china taya kulemerera kwake kwa ulemerero ndiye chikubwezeresedwanso kuti chikhale mmene chinali ndiyeno fuwatu kuna pali maumene akamene akubwerezedwa kangapo ndithu kuyikidwa kwa mpweya akubwereza kangapo zimene zatikumbusali mu nthawi imene mulungu anawapanga munthu toka kuti mchachabe chake lero tipachokha moyo chinalibe yake komatu pamene anauzirapo mpweya wake ndipo alali munthu kuti anachedwa munthu wache alikodi wamoyo so apapanso kuno mafupa achabwere ku umoyo abwere abwezereseja ndiwakatuno komano kuukisidwa kapena kubwera kwa misempha kubwera kwa minufu kukutika kwa khungu ndi zinthu zimene zikuchitika chifukwa mulungu uyu akuonesa tuno waonetsera kuyikidwa kwa mpweya kungati ndavangalopisika pene waika mpweya
okay wozira mbwera muntu akayamba kubwerera ndeno paku akuzaonesa so mabelo akuzalonga so chani akuzalonga mpweya akubwereza so kachikera akubwereza mangozi kapena kuti fuluzira chani peke fama kuzamela kanga ne akawinira tindi makwelero ngala olandira mzimu diri kawile kuna masalah wajah kuna masalah bulan oke bro ya bane dia imeno yo ya namba ikungo bangisa mbeu byamba utani mera hii na nimene kwimisa yani so aweza kuno mafupa wala kaya ni moyo awulandira mvula zose zingati ziwiri akubasidwa gawo mpeka ngati kawiri kwina kuno tubiringo bwelera 4 kwina kono chikazikike cha umuntu ujo cha kuno ujo chikazikike ababasa sono kusindika kuno ababa no muntu jawadani wateka ni wa moyoni so kumano chino ikuti itege amene wajadidwayo kule gwire ntchito oyo auze mafupa ni mwana wa ndani obadwa ndini mwameja sana mkuikidwa ya tumumbire adabadwa mwana uja adamwana mbali mwana wa bada uja mujifanizo anapata mujifanizo ya ndani mwana uja chata maji ule Ezekiel uyuyu na hizo ndo baba mujani mujimo na hizo as long as ali ni moyo aini kutekera kutataura kupuluza kumano yicho sicholi sijifukwa jimene musanga kwa nisiye kumutuma iya tumapesa tani kwa mafani kanika zona kuti pamene chaitanidwa siji kutumidwa chifukwa ndife agora ona lino zatu ndo lino basa baba nzakuno bwino palibeso kuno bila mnameso kumeno tumeneso tiziperekeso chita kutaika meeting katairi me panga nyewe yoyo kamana kuno amene kukafikiraja tikafikire ni mbavu zana tuifende eya tukuzoba fikira amene ajawe amene ajawe mafikira amene ajawe suno desi jana ba ifeo inyo okana ne batu sumu ngabe zodi basi mseka kwambiri ifeo masiku la sabata ya ambo nyumba zinaandika na kwambiri nde ifeti mashunga sabata ngene zono mugamba ngani ngene kuko muzika pamosika kuno kuno ifeo mpaka musogoleza kulika ya zamu kwambiri siku la lero Kadang pada ini berada ina kami naik, mari kau rasa. Mungkin sebelum itu bukan moi, kau tak rasa apa? Mulai itu saja moi. Amasih kita de jadi no bahasa Indonesia selau, belum makan kita selau. Oka bahasa manja. Ayo kamu cakap apa? Yes cuma ini. Ini kamu apa? Sekarang. Ya bos, makanya dia. Tapi dia approach ini. Dia tahu ini nazar beda bu, wame sekondari. Dia fuzana zego lazima ni soweto. Iwo wanaluno abasba bado no aibisa no kusola masana. Ndani mokusogolo. Sasa katika zote zote chega. Yaife nigia naye. Nana fuso. Ile kwa mbio fuso ndimani mpaka dramu. Kumana nataka kubera ndani la tera. Anafusa fuso na kuti muloku disia Adventist muno fuso ndroi. Muloku di sa Adventist muno fuso ndamu kuiba. Neno ando ajana kala nuye kuipiga yani ananyika manja. Yeye ananyika manja basi anayapogeleka. Mafuna nikuze. Kuna kuti mpingo opulumuka. Inyaka mfuna. Fuzero sinambe. Haiko la vezi fuzero yeka. Ubona mambi hiyo fuzero sinambe ya. Inyaka mfuna opulumuka sima kuona mavala weya. Family sikana vala
Corona wana sikuona mimi mavala chinyamo chokwanyu kwa imeni mavala kumene popocho choncho seyoso mavala zolemba choncho zimene zoka lipingwa leo ndabalena hapo ndina zikoza kuhesabu hapo komano tukoze mafikirio amene ajawa so mukuziji mimi mafuna tikike ngombe ndona kuti ife kama pita pamene tumimba sino ndo ife nditabonga maya ife ndikumvesesa kuna kuti no mayendo watu mwaje kulupe talonga misidwa kale kumano pamene tikupita kwa anthu ena ajawo tisapitire ndi chijene chikanesi kubwera nacho chicha tachiziwe ana chikanesi kubwera nacho pasiku la pasi ndikati ulemerero ujawete pena pakiti zilolera kanaliyana kumaka avulaka ulemerero kathuka kunena kuti no tipindule chani kodi titengera ndikuwandani kwa Mulungu chifukwa iyi tezi nakatheka solo mwina kukhala kumwamba kuwa mukunimva pansipo nonse mwapulumutsidwa mwachikhulupiriro mwa ineyo koma chifukwa chani analolera kuti azichepese kusiyana ulemerero seaja bwera zakhala pa dziko lapansi kukhala muyegooneka mu nthawi imene yotsika komanso kumakhala ndi ubale ndi anthu amene no pa dziko lapansi amatengerera anthu osalidwa ndi zina zotero amafuna ndiponse chani zonsezi chazo kumene ndi utumiki umene amatitani kunatuna utumiki wake ndi umene ukuchita ndi mzati wemene moyo wandani kodi wa munthu kulowa mkati mwa moyo wandani wa ndiyeno Ezekieli imene akuyigwira ntchito sakuyigwira ntchito movedwa lero mwana wa Mulungu iwe Ezekieli monga mwa chikhulupiriro chako Mulungu akumutchulira taito ya mwana wa ndani wa Mulungu azikumbukire kuti iye ndi ndani. Okay. Okay. Cholinga chimene tikupulumutsidwira ndiyo ife tikatani kodi tikapulumutse. Iyo ndi cholinga chokhacho chimene ife tikupulumutsidwa. Maphunziro ambuyomu amene akhala chidongo kale pana kapita kwambiri mfundo izo kuti chilungamo chathu chilinganisanza pamene tikuyesera kupanga zinthu za umulungu foti tikuyesera mwa umunthu pena timazidabwisa momuli chimene chimvekeso kwa mtundu woyenera chozere cha tatozolekera taniso lasintha zimene zimachitika tikamakhala kupanga zinthu mwachani kodi mwa umunthu chifukwa ntchito zathu zimene mazileka kuti nzabwinozo pamaso pa Mulungu nchosatani nchosalunga si zinthu zimene zingamuthandizire munthu kusandulika ili ngati kungomugawira chabe za chimene ifeyo tikuchidziwa mongomuonetsera chani kunja komano kiyenieni ndiona kuti anthuwa akuchifukwa chakuti anthu amene wawa ngakhale anadziwa Mulungu Mulungu anamutani anamudziwa komano pali chimene sanachitani kuti amasana mchitira ulemu wakuyenera ndani Mulungu ndipo sanamuyamika koma anakhala opanda pache m'maganizo awo ndipo unada mtima wawo wofulikira mwachikule anthuwa adazimba za mulunguzo akapanda za chipembedzo awawo amene azimba za mulunguzo malo kunena kuti ino azipereke kwa mulunguyo anatopesa za mulunguyo anayamba kuyesesa kuyika timatino mapanchi achilungamo cha umunthu muzake za ndani kodi za Mulungu momwe azipereke kwa ndani kwa mulunguyo mapino ake anakanda tunayamba kumazitaniso ayamba kuzisocheresa ndani oka anthu awawo ndiyeno mkwiyo wa Mulungu ubwera kwa anthu akiwo amenewo ndete nyanyirere sikuti ukubwera kwa iwo fwa talalike mwe afena talalike hapo zimewe nyakina mkwiyo wa Mulungu kubwera kwa ena ake komano chimene kwene chimene kupanga ndi chani kwene kusidikira chinthu ichi nkhani imene akamba apa ndi iyi imene imapezeka m'buku la zolembedwa za mzimu wachinenero CHS pajana
CHS. Is it Christian Service? CHS. Okay. Ndio Christian Service. Yeah. Mu Christian Service page 41 paragraph 1 chimene amakufotokozera ndi nkhani ngati yomwe ikabima papa. Chimafotokoza papa kwa Roma ndi nkhani imene inapita soko. Kunena kuti anthu amudzi wa Mulungu mwachidule ayamba kuyesera mu munthu wawo kusatira zimene zokuza ndani umene mwachidule kuti yamene mpingwe ndiyeno alembesa mayina awo ndituzikanya kuti zinthu zidali zikuyenda mu munthu komana manato atino ndi cholembedwa chopesa chisoni kwambiri kunena kuti mwa anthu ameneno alembesa mayina awo mabuku a mpingo palibe mmodzi pa anthu kwendena aliwonse amene ali okonzeka kutseka mbiri ya dziko lachani lapansi mbiri yakechi kutseka kwake kuti ichana kufotokoza tinakuona kumayendero kuja kuonesera kuwala munthu ayendani ya mdima ndi anthu ali pa anthu 20 palibe koli kukhale munthu mmodzi amene akukonzekera kuza chilamuliro motero amene mayina ake ali mchani buku koma ndikutenga kupita chisoni fara mbapo sali ku register ya kubhala register ya mpingo so ndichifanya ke pakufika kuno kapezeke mwana wa munthu wina amene akhale ndi chisoni ndi manda amene wawo amene kuli mafupa amene ndota ndomira ameno kwangozaza muzipembezo zimene kwangozano pasino mfundo ndikene zikazivuka ka umunthu basi papezeke mwana wa munthu amene afuulire adandaulire kunena kuno mafupa akhalenso ndi chani akhalenso ndi moyo so palipo chokondwera kuti uyu ndi Islamu bola tuife OTG ife amene matrenderia anamwe palipo bola ndingato ndiyomvesa chisoni ndifake kulemba silawetsala imbe nkhani yosangalasa ndiyo lino mwanthu twende mulibe ayonete sinkhani yosangalasa nkhani yomvesa chisoni so munthu amene wamva chisoni amonesera potani kubweresa thandizo Agalatia 6 verse 1 figure 3 ati abale ngatiso munthu agwidwa nako kulakwa kwakuti ino auzimu emanganije ambahe kula nunu iyo mwana mzimu muno auzimu muno mumbwenze oteroyo mzimu waja ndikodi kwachipatso ndikuzipenyerera wekha ungayesedwe nawenso emanganije nyamulirana nizotolwesa ndipo kutero mufise chilamulo cha Kristo pakuti ngati wina ayesali kanthu kukhala ali chake azinyenga yekha koma kuti sona Yesu ayindi kuthekera kuno atakhala kuti nayeso zamuvuta zisazonese kumutaniso kumvutaso kuthekera somene kuti ali kulipo newe mozi mwako ngati ukwanisa kumazindikira vutolo iwe ngobwesa mavuto amene anthu akudali nawo akukumana nawo sichili chosangalatsa kwa iweyo iya mwachidwe ima kukuonesa pamene pali chani nchiro lulali ugwire pamene pakuoneka zolapera pacha komano akuna kuno kafikidwe atufike mwazimu wachani kweyo wanifaso Mathayo 11 verse 29 kuzani kwa ine pakuti njili ofasa ndiwo zichepesa chani mtima mwayiwe ndimufikire munthu ujayo mwazimu wandani wa Yesu mamaonedwa ndani a Yesu pamene pamene kuti pali vuto iniyo mukuona kuti pali chipambame panali kapeka sanzo kuti no munthu amona no anatha kudula njira 1 hour iwo unaone kulala kuja yuko na talent takao presentation mtu huyu tubange ubali mkuu
Pana kuti waziwachiona adi 1 hour maone wati mafuna aja ndotino masuwa chisosika so mpasa ya tayone ganiza musiyana ndi mezo ndizikutani zikwende njifanye kino akuza tino auzimu feno munhu amene aine mzimu Mulungu amakhala ophweka kwambiri kuzindikira pamene pali chani vuto amazindikira mwachangu kwambiri mwachule munthu amene amazindikira mwachangu vuto amakhaso munthu usavutika upeza mwachangu yako la vutolo ndiyeno tikuyeni bwenzerese kapena tayatengerenso anthu amene ali muzovuta komano wamzimu wachipaso tafike mwabwino naweza kuisanzo jaji tajiona kuti osele wana mwavala basi ndipo ngati yani sasa olomulera ko no chembezoda imene nacho mtima mwathu kuira omuleba talanjira nditu tili mupangano limene laso pano komano tikamafikira ntwaja zizafikira no mumazike dipende ana andali kuti ndife ana omwe zizafikira mutero mweza kuti kwamvesisa kulo limene ali akurusamu Galatia 6 verse 7 mpaka 10 alipa kuti chimene munthu achifesa chimene chonse azakuda munthu akaza chimanga sagambe kusaka misikana ndolowe ndano pakuti wakufesera kwa thupi la iye yekha chochokera mthupi azakuta chivundi fathupi yathu ina chivundi ndikale ndiweno ife ndikhale kumuna tikuyeserabe chimene zakolola tizakolola choyenera chozaina kuthupi kuchikhalira ndikoti chachivundi basi chimene mnazanja takhale unapo maphunziro onse amene akhala kupita masiku awawa amene akuyenda unakuno ntchito zimene timazichita kuthupi zosatira zake amene kuti mphoto yake nthawi zambiri mafuna ndikamena tuno okay cholinga chimene timapangira zinthu zija zimakhala zosemphana kwambiri ndi mmene angapangire munthu ali ndi mzimu wandani wa Mulungu mwesazo nthawi yongeza ndi brother ena anafunsa kufunso lena kuti ndali mgaso kufunso limene lolo anafunsa kufunso lena kuti kali maphunziro lina kunena kuti munthu oli ndi woyipa amatazo manga ntchito zabwino koma alibe mzimu wandani wa Mulungu munthu chikawenga achimafamba anthu nkumalanda kulemera zinthu kumakapereka kwa usawa so moyo umene uli kwambiri timati gangster life moyo wa magangs azambiri amakabera anthu amene ndi amaklasi okwera kwambiri pachuma ndamana akatenga ndalama zija akapita kumakumisi kukoma kala kucha pasino khabwaza chani manthu acha handiza koma ndizonda kumifanyiza kuchipanga kusobwera ziwa chipanga mwanjira kuika nawo komasa so mwanjira chola kuika famino akupanga mahaso ambiriwo ndamene amakhala mfumo langulira kutiko kumene kokwe paitazo ndi kwamene ndimasala ndi Gaza Gaza ku America kunota America Jamaica amalamulira vibes so ndisi kasije kuti basi iwo so ali ndi zakuchitika munthu ulakulisa kufuna kugwira munthu kumene kwa madikira atuluke kale sakala we kumene kokweya munthu ulakula mugwire msogolerowe anachita kupanga trick kuwauza anthu ena kuti apange show sinangandoyimba ndanamuza kuti mukelere show azakhala mulendo olemekezeka azayimba iye ngati oyimba wamkulu ndeno ndimene anakwanisira kumulani kumugwira komawo kupanda apopo sizinakatheka kumulani kumugwira so cholinga chimene awapangire ndikukhala mfumu ndinakwinirabe kwambiri kudakale tona cholinga pamene munthu amene ndi mzimu Mulungu apeza njira zoyenera zakapezedeka ja pacholinga sochoyenera soda kupeka choti kwatineja khale ulamulira pamalo paja iyakupeka zinthu tino basa amenera kutani kupereka tona mmene zolinga zasiyanirana so chofesedwa mthupi
chokola yake chifundi fanga ndi mulungu yawo pisa kaya utamba pange zimene zopata kola pisa ntchito njira zola kuika ise kuti ndidwa motere mwisa kumubweza ntchito ya zimeze iya pisa ndakamtunza naso watu anokamtunza watu ndikabade ndikaswala anokamtunza so tipezona kuti no kumana kufesa kwa mzimu kuchokera mu mzimu azatuka moyo osatha amene no akufesa no mu mzimu zochitika zake kapena kuno kuzikhazikiso kapena kuno zinthu zimene iye akuzifuna kuno zikhazikike akulimbana kwambiri ndi kuchita ndi mwauzimu mwachisokozo cha mzimu wa mulungu iye mbodo yake imene ataziyapise kumapito kwake ndi moyo tani kuti moyo osatha ndaye akufuna kuzana kwawo badwa ndi munthu amene ali wotumidwa akuti no asalenge kuchita zachani kuti zabwino verse 10 iyo anafuna kuzana kuti no kwa ena aliwonse komano mafuna nomawo kumapito kuti no koma makamaka iyo abanja la chikhulupiriro chimene matanthauza apapa banja la chikhulupiriro anthu amene kufuna kusinthika kwa moyo wawo kulipo ndipo amakhala ndi chiyembekezo chimene no ineyo ndithokwanisa amapanga zinthu zichazo okay ndipekeisanzoichi I don't know. Komano rekeza jona kuti uli ndi nzawo amene nthawi zonse amakhala kuzati amwene ineru koma ndili ndi vuto mwachisanzo ineyo ndi vuto loti ubale ndicho chimakuchika losakuganizira loti kubona nthawi ndebe haya yabo kuyimene upange uyesese kunena kuti ubonye chinthu sisinzina musosiyana kumbali choncho mwachangu chitalikira at least izinthu zaine zikamira at least 5 meters away imeno zako malangizo zako munthu amenewe pena kokene kuna kupitiriza pena kufika mapemphero ziko munthu yofika kufika mapemphero but then wayamba kumpempherera muzako mulabwera sija mwe izo zichitika zomwe naisesana mwe mana kupeza kuti panabwera amene nake ndana amafuna wireless lero ndazazi kumgente kwa wireless utemeli magwira mchene shopina yake ndena zabe zone ndauza kapita yake mambo anango bezone nakazi kala bila kuti ndapangaswe kujenizo loje nikajaswe mungu uje nimuthandize mndu yafuna help yako mano ndabuzani ndapangabe zinthu zinthu usafika amwene sono ndiliza bezo bembe ndiliza bezo bembe msani bo inuyo ngone ali basi nakala ati sale mutani firi mundu ujayo chimenye kumpangisa kuma kupeza tejereja ayindi mabe ufuna hivi afuna na nongo komeja kufuna badaidani adaimenya kuma nozima kuyika tizamu fana kaona kuti iye ujayo chino chano anachikondwe unakangona wakusiye wewe yosa utaniso sababu uzikopera no mwana azano chano ndeba siziliyani mwenye kumpangisa choma kupeza ndija so no kaje kulubiro yeye kuna mazida ama kulubiro yeye atokala mungu wako kuno baitani kali mrati sareme hitu basi wabwera msamu dwaza tenti mbele mabe pamono be tajani mawawa mabe kwambi inuyo mwanyi unoka tasibe mpera ngono panga motere utalumiza ndi mungu panoka hadi siku mtu ndani ndio mungu uja ukumuthandiza mwana akabiro no mwauzi feno chipembezo chona chimasozera nditu ndi mzimu wa Mungu umeno nditu amobereka ku mitima yake ndebe ndifuna kufuma mulungu ufikire mwana onse chimene kwenda kuwapa sayiwo ndi chimene feti malingaliro wa umuntu malimba ndifuza garo no nthawi zonse amakhala onse mphani zake zandani kodi za mulungu chero na kuno chimene chimafunikira ndi china champhamvu kwambiri chopambana malangizo ngolowa chabe mujani
malingaliro a munthu uja. Ndiyeno pamene kufuna tatengera anthu chipembedzo choona si nkhani yona kuti walemeresa ndi zosiyana zimene ife timata kuziganizira, komano kwambiri nkhani imeneyi ndi nkhani ya moyo wauzimu. Kumazoona meno Yesu amazolera mwachisanzo tikuona nkhani ya mzimayi wachigololo amene anazakwera kwa Yesu uja anthu kumuona ule. Okay. Mzimayi uja moyo wake siku ndi siku kuti iyeyo akuti wakhala nchitake pere chakwelelelele nali kumulete inali gawo la jani la moyo wake iye, moyo wake iye wakani kule na anthu aja nafikisa kuti tampira ayayikolo zochitisa sumanyazi ngati mujigwana yamba manga kuweka ankazimeni kwati yeka mzimayi ndikutenga ndinda muluja Mose lero muluti ngende yani ngende nyani. Okay, kani iliyonchi chabwino sinkhani yovuta mutha kuyamba apo ngenda kwa benesa mtani sasa palikana mutha kuyamba komano kwa benesa ndime kukauka. So anambolemba basi ndi aleze kuzindikira zovuta za mwana ngale sama ngotalipo ndipo mwe ngana zimayi amuna lipo jani yakayauza alipo kuza abya. Now tumafuna lipunzire mwemera wonesera Yesu ababa tuna kuti amafuna wonesera yango ina anu aja ngani kupazimeje samala kwisi bavese lole kumene chimene anakwisa iwo ndi njira yamajani yamapembe. Yesu akasala naye zimayi iti anamupa ayekayeka onse balibeko fanya anamwangalia chimene amachita kuloja ndi chabwino ndi chipo udalikaolo uchipo ichita kuongaine moyo yani wasopa ndila baba rosi tafiki kule mlamu amenya baba jikaya shweno ndinayi meno zimayi jakufula yani kodi akuchifula chimene anali wafa ku umoyo wake wajani wakale akubada somo yani kodi masopa. So point yokupa zimene jenaliona koma njira yamapembeyo ndimene ikudani ikusiyana tapamesa lenipa. So no chimeno makosana jawo amene uchimvesesa chinali nkhani yake imeneyo nkhani ya apapatu so kuti munthu mukamupha kuthupi ndere mwathandicha ndikoti mwathandicha chimo chimene kusokera munthuyo afe kuya ndikoti achoke achisiye kupaketi mumulekanise ndichani kodi vutolekero pamene kototi mwamupha pene popo kumphomeko nkotani ndikukwanira kodi sizinalembedwa kodi muzolembedwa zomwe za chiyuda kunena kuti no mulungu samakondana ife munthu wochimwa kodi mwameja msamawereka. So ngati munthu waphedwa ali wochimwa so no anthu amakondana ndi imfa za anthu otani wochimwa pamene malemba kuti no mulungu samakondana ndi imfa ya munthu otani wochimwa. Fetino zinthu zambiri ngazitenga ku munthu zimakhala zinthu zotani zinthu zokuti timakhala ndi mayankho amene amakhala kumu mwana akuvuta ali kamusekeresi. For example ndili kazi mwanga ndiwachilele panokwanisa ka 20 ndiye ndovuta kuvuta kulikweli chambira lomono of course maana kama ile gari umbeke sana sisi gari kama ni kibadala kama ni kuvuta now taka naye malere kesa ndila izima kasu zawa mwana kana kuvuta. Now this time around muntawi made you blunder zinatezi kuona tu asanamba kumambira Mungu wake mbele asimbantani basi mwaka polisa tena anazitambulisha anabuza bibesa buri la kumefanyia uje kama kubagaji mwaiombe
kana kalengera kuno ndigaula yeye basi ana zandiuza bro bali kanina hiyo utakona ama kuna bali kanina ne wala ndio ndio wali nenda mzala no joy zina kinjo no joy uto kwanitsa nizoteka zina kwani nizoteka iwewe urusa iwezi mino kupanga kwenye kupozo sunayambe sinayambe kwa munatawala ya duloke ntakuzo ni neyo ndi mabaso kwa kurubirire atakuba kwa kejana duloke yo mazindi gani sana fudi duloke neyo au vigani Nibose Rexi tababu ni mwanzi tababu karimu tababu malodi sisa malodi wesa traga we've been doing this to ourselves iwe sunani wena ukubo mapeso mfasa unakuwa iwe sunani inenda zimina kuna iwe zama traga njani zosezo dani tabusamu kumano nazile njini nani wala mzitoka bayani mshiro so yura kama tuno karibu mtu ili kipindi kwa kutaniza ni kukuloza kwenye mwili yako inene mambo nilipe kumala mfanye mwakozi zinabe zikakuti fenali business ni malio amayaga ye yawo nabenda kwa ndani ya nema ndani nyumba mwa kwatu ndenda ndi kana South Africa so mwana nayo zinabe zikakuti mwana ujana hapa system yake ujosa ndiuza ndikuteka ukasegeresa limani kwa area 5 pa police station ni baja firi jogero ile namba no sama waindika fulo gati de no mbongo ko ni su grem pano bajani nchiro faja matraga mena khawurani akuyuza ndama mama fide so ndi mutha ukunda hapo wala bala baba hata kwenda usangwe kono ngemo yezi yanga yakule basi kuyono ndiwo uli mtima zina zake zoda kuisa zinji ndapolisa na kuna zina jani ndi tigaweni ayo kutenga kumusa basi ya kujiji Jadi kamu sebab apa? So, ini kan jadi usai pemuda mujir, jual lagi sini, ni sekarang banji, sehingga mungkin sudah dulu, awak dia boleh sahabat ada macam mana? Okay, ada aja bulan musuh mereka panai, musuh, no what to say, mana macam apa jadi kawan? Jadi mesti buat. Basi. Chona mwana imela jidika. Kwa hiyo ni makano palipera zindiza makano ni ma ya kwa fundo. Pele ni makano tukungonje sajani. Tukungono kasozi. Chana hika bijana. Mwana jawabi la uchi. Pada tawa ni wiki. Tinangona utuno. Kunango ya ripoti na mwana uja musinda jani. Amusinda sero. Chifedi sero imeana muiga ija. Amambanga ho. Amambo sintana hona yode. So bali zina zimeneno tikazike nizadi kwa umuntu kwa mizima chokanga ndi yango. Kuma mumina pake. Ndio kwa unokoso yani. Shwendo linga ndi mwana mena yezera naye. Inema ili kwa no kutekera kona kuno angofunika muntu ina kola kaida ijani. Azikana ikili ofupa fupi endileo. Nalo kwanza makana yedozo. Kumano tibizo na kuno jabo ababa faja magisa mena yijira swana jola andus kumano amuntu sabe bayiga zo abiga so bali manya kwina ata mini fit makana ugo moyo wokutupi amena makala ndani ola kulinka so mafali ko kaniza yejo no tuwele siganiza yejo ndi maya kameti mapeza ndi metinga jiti ndi metinga jiti ndanga amena kole kodali moyo waje ndikoni wa ujibu tisizo no kimene difesa ngupi nthawi zonse sichimatulusa zosatira zachani zabwino komana kazi zezi zingano mauzi kuli munje wanga chocha kusogera chana pele kusomabeza maya kwajani abwino ziko limene lizungulira iyi tizakhati kuunika kuziko la lizito limene lili mene Yesu akakabona kuno amene ana zaende zimanga zachira zokusa isamarana zalana kuno zaba zokusa amarana uzampawe yau zoita zatu zija kuna no zakala za zikuru kwambi timalizira ndi mawa kuna pamene no sina kadiri waziko la pansi pa
kukhala moyo umene tikufuna tiphunzire tikuphunzira moyo okhala yakumwamba tili pa dziko lapansi. Ndi nthawi zina kuzimvesesa zinthu mothamanga kwambiri timatha pakuzazileroleto ifeyo timuyike mulungu pamalo pake, koma sisi kutanthauza kuti fatino mulungu yamuyika pamalo pake ngati pali kukhonetsera kuonese pa chikhulupiriro zimene zizathe, koma sisi kutanthauza kuti aulamuliro ndiosayendera kupedwa basi asilonga ziwewo pamene tiyani tionati ayi. Pali zinthu zina zimene meno zimanga fatino pavisidekera zimene zimakhala zikumachitika tatuna asachitire mwano munthu yani aliyense mwano mufuwa mulungu yani mulibe ndi madoti aya ndi mwano wa Khristu ya mwano ndi mwano ndipo munthu ine sasachitire yani kodi mwano tozo kwa mwene mje sitimachita mwano mwina mwachisanzo nyamata mimi kusatulira zikusempana ndilo zikusatusa mpingo ndimo ndi ungu ambesa vuto lawo basi vuto lake mukaziwa basi ndikutukuza anthu chachani president wanu chaso panopana kusainanikana na kugulisa mpingo wanu tikaona nyamati nuthamida kupena twa lo mamuno ambuyewa amapeka ni ulemu kwa antu acha kumata kuna zosempana nawo mama basabe ulemu foto yoni si mwana uje ndo ndo nzo washo samule kumani kona ya kule tulo kuni foto kusa nyinga yipe sempana ndiwo kwa hiyo uje kali be mwano kumana kwa hiyo wewe waje mkamata mwa ulemu bwini so na kuno asakale ndeu akale ule okay nawo nesele chifaso chonse bantu yani ose kufasa weliwe kwambe mafali kuonesera noti maile ndo atu simongatu koma nimongaya ngodi auzi zimberu banga ngene kazi kusamala kwambiri chifukwa nchite mera basiro ndiyo bosa mene ifeyo tima yonera bajani pamaso kuyambi wasindika kwa ife kuti sapena atani ngodi asindike ngalika kufamu kazi kuchwena ila mumu ndi hawi kulemba ya utawi kwele mazuo mbele kijantiti mwana pano chigeze pamene kuti chonde service bayani basasa kuno kuti neyo sine so waziko ya bado ni nyengerera ya basi kukasulana sokole palibe nyengerera ayi tie ndile zimomemu mwakalile zimene zozo ndiye ufumu umene Yesu anaona kuti anabisira mbefere chache ndipo zosoka mwamba lilegezeke zina kwa chikundi chimenenyo mwanamitsera takati mchipembezo chimene timakhulupirira mosiyana ndi pembezo chimene niyonso munachisiya kwa zaka zochuluka tikubwera makalamu kuti dabwa ndi machimbe athu pano nthawi iyi mwachichanira kuti ifenso tichitire ena chotero mutisogolere mutithandize chifukwa kufuna kuwachita anthu okubwino timafuna monopene chifukwa cha chizolowezi chathu cha matupi athu awosa achivundi timachita pembola kuitsamo pempatanizo lanu monga munachitana notino tisogolere umachita zinthu zikhale mwa ife pakuti munthu wathu udakandira kale mdzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapezwa ino Amen.